How come you're always wearing that hat, Bingo? It's called fashion statement. Just take off the hat. Wow, look at him. Looks like he's from the 80s. You better go get a haircut right now. I was afraid that this would happen. So, what would it be? Just a little off the top, sir. Oh, no problem. What the heck did you do to my hair? Oh, that'll be $5. And here's a sucker. Okay, I'll take off the wig as long as you promise not to laugh. Promise? Oh, sure thing, don't worry, Bingo. We would never laugh at you. Ha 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 ha